rêvait d'être un nuage. Il était une fois, dans une forêt enchantée où le ciel est toujours bleu, vivaient les fées. Un petit peuple qui régnait sur cette verdure et y ajoutait leurs couleurs. C'est elles qui s'occupaient des fruits, des champignons, des aromates, ainsi que de toutes les bonnes choses que la vie a à offrir. L'une d'elles, très passionnée par son travail, rêvait cependant de plus. Elle passait souvent son temps en haut des arbres verts à observer le ciel si grand et si bleu, et se demandait parfois comment elle pourrait arriver aussi haut. La question la turlupinait tellement qu'un jour elle abandonna sa maison et se mit en quête du chemin qui la mènerait jusqu'au nuage. Ses ailes ne lui permettant pas de voler si haut, elle se mit à marcher. Et elle marcha. Encore et encore, immortelle et infatigable, elle avança tout droit. Encore et encore. Dans une autre histoire où le temps n'existe pas non plus, une sirène piégée dans un océan infiniment grand rêvait d'un jour sortir du bleu. Sa condition ne lui permettant pas de s'aventurer ailleurs que sur les rochers perdus en mer ou au plus bas dans les profondeurs, elle recherchait sans cesse de nouvelles choses qui lui ouvriraient la porte à plus de couleurs. Alors elle parlait aux poissons, aux coquillages et aux bouteilles que la mer portait dans ses vagues. La plupart n'étaient pas vides. Alors quand il lui arrivait d'en trouver une, elle les éclatait sur les rochers pour en découvrir la substance. Malheureusement, la sirène ne savait pas lire. Mais parfois le message était clair. XXX. Celle-là lui donnait la capacité de rêver et elle pouvait s'imaginer que ces mots étaient des histoires pour elle et qu'ils venaient sûrement de la personne qui viendrait l'emmener ailleurs, loin du tumulte des marées. Parfois, elle se laissait couler au plus profond de l'océan et mettait ainsi brièvement fin à son existence, aussi infinie que l'eau. La pression faisait que tout l'océan lui paraissait un infini cocon, duquel elle sortait par ennui. Elle passait donc la plupart de son temps à regarder le ciel, priant que quelqu'un en descende un jour, laissant les morceaux de verre partir rejoindre des rives qu'elle ne connaissait pas. La fée, qui avait tant marché, finit par arriver au ciel. Enfin, c'était ce qu'elle croyait. Du haut d'une dune, elle voyait du bleu à perte de vue, et les nuages sous elle bougeaient d'une manière qu'elle ne connaissait pas. Et en s'approchant plus près de ce ciel qui n'en était pas un, elle sentit le sable sous ses pieds et se disait que c'était sûrement ça d'être debout sur un nuage. En se baladant dans ce nouvel environnement, elle trouve un petit morceau de verre que la sirène avait laissé partir. Elle le ramasse et le porte avec ses petites mains vers le ciel et y voit son reflet. De son côté, la sirène voit passer dans le ciel un nuage qui lui ressemble comme deux gouttes d'eau. La fée qui tenait encore le morceau de verre y vit un arc-en-ciel et au même moment, les deux créatures furent transformées en écume. L'histoire pourrait s'arrêter là, mais le Dieu qui voit et qui entend ne pouvait pas s'arrêter à 2 vœux exaucés, car jamais 2 sans 3. Et le dernier des vœux que Dieu voulut exaucer était le sien. Alors ce dernier créa le temps. Et l'écume devint nuage, puis pluie. Et les deux esprits restèrent meilleurs amis à jamais, et continuèrent de décorer le monde ensemble, du plus haut du ciel jusqu'à la plus sombre des profondeurs, à l'aide du Dieu qui leur avait déjà offert le plus beau des cadeaux à l'aube du temps, le pouvoir de rêver. L'océan prit la lune et la nuit, la forêt prit le soleil et le jour. Celui qui voit et qui entend prie pour les deux, et le temps immortel rêve de chaque instant. Fin. Lettre à Clémentine. Il paraît que le monde est un miroir, alors tout le monde réfléchit. Mais quand je rêve d'être le nuage au-dessus de ma tête, c'est toi que je vois allongé dans l'herbe. Et j'espère que tu vois les arcs-en-ciel que le temps a écrits pour toi, sans avoir besoin d'avoir à lire entre les gouttes de pluie. Quand elles tombent derrière ton miroir, sache qu'elles ont le goût salé de l'océan et que je marche encore dans la forêt, espérant te revoir vite, bel esprit qui fait pousser les fleurs avec de l'eau de mer. Amicalement amoureuse de toi, la terre est bleue comme une orange, Paul Éluard.